Ырӑ ир пултӑр, туссем, тӳрӗ эфирта ирхи салам каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма анман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те хисеплӗ радио итлекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем сирӗнпе пӗрле ирхи салам кӑларӑм тата эпир Вася Васин. Алена Арсентьева ырӑ ир пурне те, туссем. Пӗлетӗр, халӗ ҫуркунне иртсе кайрӗ анчах тесе калас килет. Ҫу кунӗсем ҫитрӗ ҫеҫ, апла пулин те ураган та куртӑмӑр эпир. Тем те куртӑмӑр, ку ҫуркунне пире чӑнах та тӗлӗнтерчӗ. Паян вара ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ, апла пулсассӑн эпир кӑҫалхи ҫуркуннепе сыв пулашатпӑр, ҫуллана кӗтсе илетпӗр. Эсир хатӗр-и ҫу кунӗсене кӗтсе илме? Эпир вара хатӗр. Эпир яланах хатӗр. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетпӗр. Мӗн кӗтетӗр-ха эсир ҫак ҫулларан? Мӗн палӑртса хутӑр? Ӑҫта канма каятӑр? Мӗн тӑватӑр? Йӑлтах пире пӗлтерме пултаратӑр. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр. Эсӗ вара мӗн шутласа хунӑ-ха? Ку ҫулла мӗн тӑватӑн? Ҫуллахи кунсенче эп яланах ялта канатӑп. Ма тесессӗн ялта ял, ял пулсассӑн нимле курорт та кирлӗ мар. Ялта чӑн-чӑн курорт тесе палӑртса хурас килет. Анчах та ялта ӗҫӗ нумай-ҫке. Уттине типӗтмелле, курӑк ҫумламалла. Ӗҫӗ, паллах, нумай, анчах та ӗҫчен ҫынсем валли нумай вӑл ӗҫ. Хуларан килсессӗн хамӑра эпир турист пек тыткалатпӑр вӗт-ха. Ҫапла пуль. Ну, мӗнех, туссем, сире вӑратма пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ итлеттерер пулӗ. Вӑратар. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте хупрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата. савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Туссем пурне те тепӗр хутчен ырӑ ир сунатпӑр. Паян эпир Васьӑпа Ҫуллахи кунсем пирки калаҫатпӑр. Ҫапла, ҫуллахи кунсене кӗтетпӗр. Аха, чӑнах та ҫу кунӗсем вӗсем чи илемлӗ вӑхӑтсенчен пӗри тесе калас килет. Апла пулин те, паллах ӗнтӗ, ҫут ҫанталӑк унун хитре мар вӑхӑт ҫук тӗрӗссипе каласан. Апла пулин те ҫуллахи кунсене уйрӑмах чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр эпир. Ма тесессӗн, шыва кӗме кайма пулать, вӑрманта пахча ҫимӗҫ нумай, пахчара та нумай. Пахчи ҫимӗҫпе пӗрле паллах ӗнтӗ ҫумкурӑк та тухать-ха, анчах та эпир чӑвашсем ӗҫчен халӑх, эпир ӑна хӑвӑрт анчах тасататпӑр та каллех ҫуллахи кунсемпе савӑнатпӑр. Ҫапла ҫуллахи кунсем мӗн тери аван вӑхӑт-ха. Чӑнах та, кирек хӑш ӳсӗме кура та пурпӗрех эпир яланах ҫуллана кӗтетпӗр. Уйрӑмах, паллах, ача чухне мӗншӗн тесессӗн шкул вӑхӑтӗнче каникулсем ҫитеҫҫӗ-ха. Ҫуллахи каникулсем виҫӗ уйӑх. Эпир вӗренместпӗр, шкул пирки пӗрре те шутламастпӑр, вуламастпӑр, канатпӑр кӑна. Мӗнле аван вӑхӑтчӗ-ха. Халӗ вара кӑштах урӑхларах, паллах, ӳссе ҫитнӗҫемӗн эпир ҫулла та ӗҫлеме пуҫлатпӑр, ҫулла та хӑшӗ-пӗрисем вӗренеҫҫӗ. Ҫапах та темшӗн ҫуллахи кунсене эпир пурте кӗтетпӗр. Паллах ӗнтӗ, ма тесессӗн ӑшӑ вӑхӑтсем ҫитеҫҫӗ-ҫке-ха. Тумтире хывса пӑрахатпӑр эпир аяккарах, шкафсене, тен, Хӗл ҫитсессӗн шыраса та тупаймастпӑр, апла пулин те ҫулла пире ӗмӗрӗпе тӑсӑлнӑ пек туйӑнать. Ну, пуҫланнӑ чухне ӗнтӗ. Анчах та кайран ҫаврӑнса пӑхатпӑр та ӑҫта-ха ҫу кунӗсем тетпӗр. Ҫавӑнпа та, туссем, эсир вара ҫулла кӗтсе илме хатӗр-и? Лайӑх хатӗрленнӗ-и? Загартан кремсем туяннӑ-и, ӗлкӗрнӗ-и? Ҫапла хӗрсем вара, паллах, ҫӗнӗ тумтир, япала илеҫҫӗ, ҫулла валли хатӗрленеҫҫӗ. Ҫапла ведь хӗрсем. Футболкӑсем, халь кофточкӑсем кирлӗ мар. Ҫапла пире эпир ҫӑмӑллӑнах тинех хамӑра ирӗкре туйма пуҫлатпӑр. Ҫӑмӑл япала тӑхӑнатпӑр та. Мӗн тери аван вӑхӑт-ха ҫулла. Ах. Шыва кӗрес килсен шыва кайса кӗме пулать, вӑрмана каяс тесен вӑрмана кайма пулать. Чӑнах та уй-хире те тухма пулать, ниҫта та сивӗ мар, чи кирли ӗнтӗ вӑл сивӗ мар паллах. Унсӑр пуҫне, вот чӑнах та каникулсен вӑхӑчӗ, отпусксен тапхӑрӗ шӑпах ҫулла. Ҫавӑнпа та туссемпе тӗл пулса пӗр-пӗр мероприятие кайса килме те ҫав тери аван, шӑпах та ҫулла тесе палӑртса хӑварас килет тепӗр хут. Килӗшетӗп санпа, Вася, анчах та хӑш-пӗр чухне шӑрӑх та тарӑхтарать-ҫке пире. Йӑлӑхтарса ҫитерет. Чӑн та ҫапла. Ҫын вӑл ҫапла ӗнтӗ. Хӗлле сивӗ, ҫулла ытла шӑрӑх, кӗркунне ытла нумай ҫумӑр ҫӑвать, ҫуркунне шыв-шур ытла хӑвӑрт юхать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир илемлӗхе курма пӗлсен, паллах ӗнтӗ, шӑрӑхӗ те пӗрре те кансӗрлемест. Эпир юхан шыв хӗрне кайса ларма пултаратпӑр, шыва кӗме. Хӗртӗнетпӗр. Хӗвел айӗнче хӗртӗнсе выртма пултаратпӑр. Каҫ ҫитсен, паллах, эпир пурте туссемпе пӗрле пухӑнатпӑр та ӑҫта та пулин каятпӑр. Шашлык хатӗрлетпӗр. Питӗ лайӑх вӑхӑт. Часрах ҫиттерччӗ ҫак. Ҫуллахи вӑхӑтсем. Ну, мӗнех, тата тепӗр пӗр юрӑпа вӑратар пуль, Вася, пирӗн хисеплӗ радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене. Вӑранар-ха, туссем, вӑранар. Каҫхине сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвентепе сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте. шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫул мар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант. Кӗтри те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать. Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем. Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк ҫук асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук. Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Чӑн та, туссем, пулнӑ вӑхӑтсем, пулнӑ, пулнӑ, пулнӑ ҫак вӑхӑтсем пӗлнӗ юратма. Пирӗн кукамайсем, кукаҫисем, асаттесем, асаннесем пирӗн те вӗсенчен тӗслӗх илесчӗ. Ӗҫлеме те, канма та пӗлесчӗ. Ну мӗнех, ҫӗнӗ кун, паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ха, халех пӗлетпӗр. Мӗнле уявсем паян паллӑ тӑваҫҫӗ-ха, ӑҫта ҫакна пӗтӗмпех сире пӗлтеретпӗр. Ӑҫта паллӑ тӑваҫҫӗ, ӑҫта кайса курмалла? Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери чӗлӗмсӗр кун. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗн пуҫарӑвӗпе 1987 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Уяв тӗллевӗ халӑха ҫак йӑла сиенлӗ вӑл чир патне кӑна мар, вилӗм патне илсе пыни пирки тепӗр хут анлӑн аса илтересси. 1987 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак уява, апла пулин те хальлӗхе усси сахал-ха. Паян чи курӑмлӑ та чи ҫутӑ пуҫлӑ ҫынсен кӗтнӗ уявӗ. Пӗтӗм тӗнчипех паян сарӑ ҫӳҫлӗ пикесен Блондинкӑсен кунӗ. Саламлатпӑр апла Саламлатпӑр блондинкӑсене. Ҫапла ҫавӑн пекех Раҫҫейре паян Раҫҫей адвокатурин кунне палӑртаҫҫӗ. 2005 ҫулхи ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пӗтӗм Раҫҫейре адвокатсен иккӗмӗш съездӗнче ҫак куна ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей адвокатуринче вӑй хуракансене пурне те чун-чӗререн саламлатпӑр. Саламлатпӑр. 1868 ҫулхи ҫу уйӑхӗн юлашки кунӗнче велоспорт ҫуралнӑ. Пӗрремӗш велоӑмӑрту Париж ҫывӑхӗнчи Сен-Клу хулинче иртнӗ. Спортсменсем 2000 метра ӑмӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ вара Джордж Мур акӑлчан ҫынни пулса тӑнӑ. Вот ҫапла. 1892 ҫулта ҫыравҫӑ Константин Паустовский кун ҫути курнӑ. 1930 ҫулта актер, режиссер, Оскар премийӗн лауреачӗ Клинт Иствуд ҫак тӗнчене килнӗ. 1933 ҫулта Совет кино тата театр артисчӗ, РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Георгий Бурков ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне юрӑҫ Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Кузьмин паллӑ тӑвать. Ҫавӑн пекех хӑйӗн 44-мӗш ҫуралнӑ кунне паян юрӑҫ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наташа Королева паллӑ тӑвать. Ага, русалка. Пинте тӑхӑрҫӗр ҫирӗм иккӗмӗш ҫулта ӑсчах техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ профессор Михаил Сергеевич Сергеев Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Турханкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Саламлатпӑр. Камсем-ши паян хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ? Ҫакӑн пирки те каласа хӑварар пулӗ. Хӑйсен менелникӗсене паян Александра, Андрей, Богдан, Василий, Давид, Денис, Ираклий, Клавдия, Кристина унсӑр пуҫне Вася. Тата Лев, Макар, Матрона, Михаил, Павел, Петр, Семен, Фаина, Федор, Федот, Юлиан, Юлия ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян йышлӑн хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ну, майӑн чӑнах та пурне те саламлатпӑр эпир. Ҫапла яланхиллех апла пулсассӑн Парне юрӑ. пултӑр, чӑн та. Чапа хулара эп пуранатӑп, ман тӑван ҫӗршывӑм Чӑваш Ен. Телее кунран кунах туптатӑп, тӑрӑшсан йӑлтах пулать иккен. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Чӑвашсем сӑпайлӑ халӑх теҫҫӗ, эп ҫирӗплетсе калам ҫакна. Ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ, яланах хисепле хӑнана. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Маншӑн пысӑк савӑнӑҫ пӗлсемӗр, юррӑма шӑрантарни паян. Туслӑха упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗр, самани ҫеҫ тӑтӑрччӗ аван. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Тӳр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Тӳр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери илемлӗ Шупашкар. Чебоксарский медицинский колледж в 2017 году будет осуществлять прием на обучение по укрупненным группам специальностей. Сестринское дело, фармация и клиническая медицина, лечебное дело, акушерское дело, лабораторная диагностика. Подробная информация по приему на официальном сайте колледжа раздел «Абитуриенты». Приемная комиссия работает с 20 июня. Всегда свежее мясо от чувашских производителей в магазине «Радужный». Адрес Чебоксары, улица Радужная, 7, телефон 38 24 23. Время работы с 7.30 до 23.00. Без выходных. 23-24 июня. 10-й юбилейный Чебоксарский экономический форум «Регионы России. Новые точки роста». Международное сотрудничество, пленарное заседание и неформальные встречи. Вручение национальной предпринимательской премии. Участники форума – российские и зарубежные бизнесмены, эксперты и чиновники. Время новых решений на 10-м юбилейном Чебоксарском экономическом форуме. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада артисчӗ Алексей Московский. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир, Алена, ырӑ ир, Василий, ырӑ ир, Чӑваш Ен. Чӑннипех те пурне те ырӑ ир. Питӗ хаваслӑ, питӗ ҫутӑ паян хӗвеллӗ кун пуҫланчӗ. Ман шутпа, питӗ кӑмӑллӑ иртсе каясса шанатӑп. Ҫу кунӗсем ҫывхараҫҫӗ, хӗвеле те туять. Вот, Алексей, куратпӑр та эсӗ те ҫуллана хатӗр. Ку вӑл кӗперенех паллӑ. Ҫапла. Сан кӗпе те ҫапла чечексемпе илемлӗ анчах ҫуллахи кӗпе. Ну ӗнтӗ, Василий, чӑннипех те пирӗн ҫу уйӑхӗ ҫав тери, ҫав тери сивӗ. Вот, карӗ иртсе теме ҫапла-ха. Ҫавӑнпа та тен, эп ҫам пек чечеклӗ кӗпе тӑхӑнсан, тен, ыран, ыран ҫанталӑк ӑшӑнать тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫам пек тӑхӑнса килтӗм. Шанатпӑр. Ман вара ҫапларах ыйту. Вот хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ Алексей Московский ытларах килӗшет-ха? Мана ҫут ҫанталӑкӑн пӗтӗм тапхӑрӗ те килӗшет. Мана хӗлле те килӗшет, кӗркунне те килӗшет. Мана пӗтӗм тапхӑрӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӗсен хӑйӗн хӑйсен асамлӑхӗ пур. Кашни тапхӑрӑн. Ҫавӑнпа та мана пӗтӗм тапхӑр килӗшет. Вот пӗлетни пурпӗрех вот сана мар ӗнтӗ. Вот артистсене илсен, пӗтӗм артистсене чи юратнӑ тапхӑр вӑл кӗркунне пулӗ тетӗп. Ма тесессӗн кӗр мӗнтӗрӗпе ял халӑхӗ пахча ҫимӗҫ пухса кӗртнӗ. Вара ӗнтӗ вот концертсем ахальтен мар ӗнтӗ кӗркунне йӗркелеҫҫӗ. Кӗр енне вара халӑх та ҫав тери хапӑл туса концертсене пыма пултарать. Ну, халь ӗнтӗ Василий Алена пирӗн 21-мӗш ӗмӗр пырать. Ҫаплать-ха. Малтан тен кӗркуннене кӗркуннене кӗтнӗ пуль юрӑҫсем, артистсем ҫаплать-ха. Халь халӗ ман шутпа ун пек ҫуккӑ, мӗншӗн тесен халь хӗлле те уявсем нумай, ҫуркунне те уявсем нумай, ҫав юбилейсем, туйсем ҫаплать-ха. Ҫавӑнпа та юрӑҫсем ман шутпа пурте ӗҫлеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Ӗҫлеме яланах ӗҫлеҫҫӗ. Кӗркунне анчах мар. Анчах та пысӑк пӗлтерӗшлӗ концертсене ытларах ӗнтӗ паллах кӗркунне. Паллах ӗнтӗ концертсем пуҫланаҫҫӗ кӗркунне. Ҫавӑнпа та ӑна эпир кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен эпир ҫулла иртнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑйсемпе, загарсемпе ҫапла ха ҫӗнӗ ҫи-пуҫпа, ҫӗнӗ юрӑсемпе вот пуҫлатпӑр кашни кӗркунне. Ҫӗнӗ тапхӑр. Ҫапла. Паян вара ҫу уйӑхӗн вӑтӑр пӗрремӗшӗ эпир ҫуркуннепе сывпуллашатпӑр. Ҫак ҫуркуннен пӗтӗмлетӗвне илтес килет. Сирӗншӗн мӗнлерех иртсе кайрӗ-ха вӑл? Ҫуркунне ман шутпа вӑл маншӑн питӗ аван иртсе кайрӗ. Ҫак енчен те ҫак ҫу уйӑхӗ сивӗ пулман пулсан чӑннипех те ҫав тери кӑмӑл иртсе каятчӗ. Анчах та ҫу кӑштах ҫу уйӑхӗ кӑштах турткаланать. Ҫапла Василий? Ҫапла, чӑн та. Нимле те, нимле те каясшӑн мар. Йӗлтӗр хатӗрлес килет терӗн-ха. Ну, енчен те ӗнтӗ ҫав пек пирӗн ҫу уйӑхӗ сивӗ пулчӗ пулсан, юрта хӑш чухне ҫапла килер. Ҫавӑнпа та манӑн кашни тапхӑр валли веҫех яланах хатӗр. Ҫавӑнпа та ман ҫӗлӗкне те хатӗрлесе хунӑ, тен ҫулла юр пулать пулсан йӗлтӗрсене те чиксе хуман таҫта иккине шалалла. Ыран вара ҫулла пуҫланать пирӗн. Ҫуллана вара еплерех кӗтсе илме хатӗр? Ялта е вот пӗр-пӗр ҫӗршыва кайса курас килет. Мӗнлерех палӑртнӑ-ха? Ҫулла эп нихҫан та ҫавӑн пек тумастӑп хам валли ҫапла график. Унта каяп, кунта каяп тесе. Ман шутпа вӑл килет манӑн мӗнле кӑмӑл пулать ҫапла ха Эп нумай шутласа тӑмас, ирхине вӑрансан так, вӑрмана кайса килмелле пуль теп те машинине ларап та, ҫемьене лартап та, палатка унта веҫех хатӗрлетпӗр те вӑрмана тухса каятпӑр. Унтан пуҫа шалт пырса кӗрет те мӗнле пулсан, айта капӑр пулла. Пулла Каятпӑр пулла ҫаплайт-ха. Айта шыва кӗме, шыва кӗме ҫаплайт-ха. Тен, айта каятпӑр Мускава, поезд ҫине ларатпӑр та Мускава та кайма пултаратпӑр. Тен, кӑнтӑр енне те кайма пултаратпӑр, самолетпа та вӗҫме пултаратпӑр. Ман шутпа вӑл, паллах, мӗнле кӑмӑл туймаран килет. Тата паллах ӗнтӗ енчен те ӗҫсем палӑртса хуман пулсассӑн чӑнах та канма та пулать. Паллах, паллах. Алексей Московскийпе эпир малалла та калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлер-ха. Савӑнар, вӑранар, туссем! Ҫуркунне пултӑм эп сана Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм Парнелерӗм хам юратӑва туссем юрлапри Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Туссем аллисемпе! Шупашкар! Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Матурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм Вӑтанса калаҫрӑм Пурте пӗрле парнелерӗм па Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Эй! Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян эстрада артисчӗ Алексей Московский туссем. Кунта ӗнтӗ паллах халисӗр экрансем умӗнче алӑ ҫупатӑр. Ну мӗне, кӗтсе Алексей Московский. Туссем тепӗр хутчен ырӑ ырӑ, ырӑ ирсене те тепӗр хутчен питӗ хавас чӑннипех те паян ҫакӑнта, паянхи куна ҫакӑнта ирхине сирӗнпе пӗрле калаҫса ларнишӗн. Паян эпир ҫу кунӗсем пирки калаҫатпӑр. Акӑ ӗнтӗ кам халь анчах экрансем патне килчӗ, вӗсем валли пулчӗ ҫак информаци. Вот, Алексей, эс ӗнтӗ ытларах ялта та канма пултаратӑн, хулара та, Мускава та тухса кайма пултаратӑп терӗн ҫапла вӗт. Анчах та, паллах, ӗҫ енчен те вот ӑнсӑртран шӑнкӑрав ӗҫ пур тесе вот мӗнле пӑрахса тухса кайма пултаратӑн? Вот ҫапла хӑвӑрт пуҫтарӑнса пӗр-пӗр Питӗре каймалла тӗслӗхрен. Ну, тен, вӗсем мӗнле каламалла-ши? Алексей, пирӗн ҫунать кунта, ҫунать. Сана анчах кӗтеҫҫӗ. Тархасшӑн, мӗнле те пулсан ҫит тесен, паллах, енчен те малтан шутласа илетӗп, ҫемьепе илетӗп, канашласа. Вот ҫапла ҫапла пулӑм сиксе тухрӗ тесе ман каймалла тесе. Ҫемье вара ирӗк парать-и сана ӑнланма тӑрӑшать-и е ҫук ниҫта та каймастӑн эсӗ унсӑр та эрнере ҫичӗ кун ӗҫлетӗн саккӑрмӗш кунне те пулин пӗрле ирттерер-ха темеҫҫӗ-и ҫапла? Вася ҫемьере тем те пулма пултарать ҫавӑнпа та каймастӑн теме те пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ну енчен те енчен те унта ҫам пек мӗне калас та питӗ ҫавӑн пек хӑватлӑ уяв пулсан, тен, паллах, Алексей Московскийсӗр уяв пулмасть пулсан, паллах, эпӗ сумкӑна пуҫтаратӑп та. Итлеместӗн юратнӑ самӑ мӑшӑра. Эс лар-ха тесе. Калатӑп, каҫар тархасшӑн, эп ҫитетӗп теп. Апла вара йӑл кулать пулӗ чӑнах та, ну каях, кай тесе. Кая тет. Пирӗн пата ВКонтакте сайтра Егор Терентьев ҫырать-ха. Ыр-ир Вася, Алена тата Московский тет. Ман паян уяв ҫуралнӑ кун, Алексей ыйту кунта. Санпа ыран сӑн ӳкерчӗк ӳкетпӗр, Юрий. Ага, эс Егор Терентьева паллатӑн-и-ха? Палласах каймасть пулмалла. Вӑл вара сана паллать. Сан паллать мана. Таҫта курнӑ. Ну, паллах, ну, енчен те ҫавӑн пек вӑхӑт тупӑнсан, паллах, эп сӑн ӳкерчӗк анчах мар, видео да видео тӑватпӑр ҫапла айт-ха халь пирӗн хӑнӑхнӑ ведь селфи теҫ пуль ку енчен те ку енчен те ӳкерттере ҫапла айт-ха чӗлӗмех те маршрутпа тархасшӑн вот Егор Ыран Алексей Московские халӑх хушшинче шыраса тупӑр та эп кунта тесе патне чупса пырӑр. Вара паллах сӑнӳкерчӗк Ман ӗне шыралнӑ кун пулнӑ тесе. Вот кану пирки эсир нихӑҫан та палӑртмастӑр тесе пире пӗлтертӗр. Яланах ӑнсӑртран мӗн те пулин сиксе тухать те вара эсир ӑҫта та пулин каятӑр. А мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен ӗнтӗ эсир хӑвӑрах куратӑр пирӗн ҫут ҫанталӑк питӗ интереслӗ япала. Енчен те вот хуран палӑртса ҫапла-ха, ыран каяп шыва кӗме тесе. Тӑратӑн та унта юр выртма пултарать ҫапла. Мӗнле шыва кӗме каять юр ҫурсан та. Ҫапла ҫав. Пултарулӑхра вара мӗн палӑртса хунӑ-ха? Пултарулӑхра Ҫӗнӗ юрӑсем, тен, клип ӳкересси? Вӑл ӗнтӗ вӑл, паллах, кашни юрӑҫӑн вӑл ҫӗнӗ юрӑ ҫырасси вӑл яланах пӗрремӗш пункт, тепӗр чухне тӗллев, мӗншӗн тесен халӑх ыйтать, юрӑҫ хӑй те шырать, урӑхларах, урӑхларах, тен, интереслӗрех, кӑсӑклӑрах юрӑсем. Унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ халь ӗнтӗ пирӗн эп каларӑм ӗнтӗ 21-мӗш ӗмӗр тесе ҫав, ҫав интернет еннелле кӑштах вот сулӑнасшӑн ҫав юрӑсене, видеосене ҫавӑнта кӑштах ҫав енчен те тен ҫав айфонсенче пур тепӗр iTunes текен приложение. Приложение. Вот ҫавӑнта хамӑн юрӑсене кӗртсе пӗтӗм тӗнчипе чӑвашсем ҫавӑнтан ман юрӑсене лайӑх хитре пахалӑхпа курма курма пултараҫҫӗ, итлеме пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑн пирки халь ӗҫлетпӗр. Кирек ӑҫта та Америкӑра пулсассӑн та ҫапла. Ну, Марс, Марс ҫинче те тен. Марс ҫине ҫитмест пуль вӑл Марс ҫине ҫитет-ши? Вот ҫавнашкал. Анчах та эскимоссем те курма пултараҫҫӗ чӑннипе каласан. Ҫапла, вот ҫавӑнпа пирӗн пурнӑҫ вӑл тӑмасть пӗр вырӑнта. Ҫавӑнпа та эпир те юрӑҫсем малалла та ҫав компьютер технологийӗсем хыҫҫӑн талпӑнасшӑн, эпир те малалла каясшӑн, мӗншӗн тесен эпир, эпир чӑвашсем мӗнрен кая? Ҫапла Чӑн та ҫапла. Тӗрӗсех. Ҫавӑнпа шухӑшсем питӗ нумай, кӗркунне валли те нумай шухӑшсем юрӑҫсем пек канашлатпӑр, калаҫатпӑр, ҫӗнӗ ҫӗнӗ тӗллевсем лартнӑ. Ман шутпа, енчен те веҫех лайӑх, лайӑх веҫ кӑмӑллӑ. пулса пырсан, эпир паллах сире чӗнетпӗр ҫав уява. Паллах, эпир пыратпӑр. Ҫак уяв хатӗрлесен. Эпир яланах хатӗр, пӗрре те хирӗҫ мар. Вот. Анчах та пурпӗрех вот ытларах кану пирки калаҫас килет. Ак нумай пулмасть ӗнтӗ. Эпир хатӗрленетпӗр вӗт-ха яланах. Вот хӑна чӗнес умӗн. Ҫапла. Вот сана чӗнес умӗн тӗрӗссипе каласан мӗн хатӗрленмелли? Сана пӗтӗмӗштерех куратпӑр. Апла пулин те вот питӗ интереслӗ роликсем ӳкеретӗр эсир. Ҫав кулӑшла роликсем. Вот пӗрре пӗлместӗп, виҫӗм ҫул кайнӑ эсир канма тинӗс хӗррине. Пӗлтӗр кайнӑ. Эсир унта та, вот Евгений Григорьевпа, ҫапла, унта та эсир ӗҫсӗр ларман-ха. Унта та интереслӗ кулӑшла роликсем ӳкернӗ. Вот пултаруллӑ ҫынсем, ҫавӑн пек вӗсем. Вот канма каятӑр, пурпӗрех темскер ӗҫлес килет, хӑтланас килет. Ну, унта ведь-ха, мӗнле калас-та, вот енчен те тинӗс хӗрринче пулсан-ха хӗвел ҫинче пӗр кун пулать выртма ҫаплать-ха хӗртӗнсе. Икӗ кун выртма пулать ҫаплать-ха. Чӑннипех те эпир-ха тухнӑ, ялтан тухнӑ чӑваш ачисем пирӗн мӗн те пулсан тумаллать-ха. Интереслӗ. Выртас килмест усӑсӑр. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ Женьӑпа малтан шутланччӗ илсе каятпӑр фотоаппарат, видеокамера тесе, ҫавӑнта мӗн те пулсан тӑватпӑр тесе. Эпир ним те ҫырман, мӗн ӳкерессине ҫавӑнпа ҫавӑнпа та пилӗк кун хушши ӳкертӗмӗр эпир, ҫапла вӗт-ха. Ман мӑшӑр кайран калать, хӑй Кайрӑмӑр канма тет. Вот. Ним каннине туймарӑм тет. Сирӗн хыҫҫӑн тет ҫӳресе тет. Ним канеп Мӗн тума ҫӳрерӗм сирӗн хыҫҫӑн тет. Пирӗн интереслӗ пулнӑ-ши? Чӑнах та эс. Мӗн тума ҫӳренӗ пирӗн хыҫҫӑн тет. Выртмаллаччӗ тет хӗртӗнсе хӗртӗнсе хӗвел айӗнче. Вот ҫавнашкал чӑннипех те, ну, мӗнле калас эпир вот урӑхла ҫынсем темелле пирӗн вот усӑсӑр хӗвел айӗнче выртас килмест, ҫавах та мӗн те пулсан тӑвас килет. Ага, тата интереслӗ вырӑн, курман вырӑн ҫапла. Кунта хальччен сирӗнчен ӳкермен. Ҫапла. Интереслӗ вырӑнсем, паллах ӗнтӗ, алӑран вӗҫертес килмест ҫакӑн пек май пур чухне. Ӳкерсе юлнӑ. Тинӗс, хитре вырӑнсем, хитре ҫынсем, урӑхларах ҫынсем ҫапла вӗт-ха. Вырӑссем те пур, нимӗҫсем те пур, акӑлчансем те пур. Вот вӗсемпе калаҫни, вӗсемпе вот ҫавнашкал ӳкерӗнни, ман шутпа, ҫав тери интереслӗ пулчӗ пирӗншӗн те. Куракансемшӗн те, пирӗншӗн те интереслӗ пулчӗ. Ҫапла. Вот халӗ те туссем интернетра пӑхма пултаратӑр ҫак интереслӗ ӳкерчӗксене. Вот ҫуркунне пирки калаҫсассӑн мӗнле ҫитӗнӳсем турӑр-ха, мӗнле ҫӗнӗлӗх сирӗн пурнӑҫра пулса иртрӗ? Ҫуркуннене илсен ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ эпир ҫав Мускав артисчӗсемпе пӗрле концерт турӑмӑр. Вирус ушкӑнпа вӑл ӗнтӗ пулчӗ пӗрремӗш хут, ҫавӑн пек интереслӗ опыт тетпӗр. Ман шутпа, ун пек ҫав Мускавран юрӑҫсене пирӗн пата кунта чӑваша чӗнсе илсен чӑваш концерчӗсене ман шутпа питӗ аван пулӗччӗ. Чӑннипех те вӑл ҫӗнӗлӗх енчен те чӑваш чӑваш артисчӗсемпе Мускавран килнӗ ҫав тери кӑмӑллӑ ятлӑ артистсем пӗрле пӗр сцена ҫинче пӗр концертра пулни ман шутпа вӑл ҫав тери вӑл чӑваш халӑхне ӳстерет, кӑмӑл туйӑм. Ну, кӑмӑл туйӑма чӑнах та ҫӗклет, интереслӗ. Тата вирус ушкӑна ӑна паллах ӗнтӗ нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Ӑна тӗрӗссипе каласан эп те пӗлеп. Вирус тесен кунтан эпир шкул вӑхӑчӗсем ҫапла. Шкул вӑхӑтӗнче мар, паллах, Василий, эпир кунта вӗренме килсен пирӗн пӗрремӗш курс, пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухне Чӑваш патшалӑх университетӗнче, паллах, ҫав ушкӑнсем пуҫланчӗҫ тин ҫеҫ. Руки вверх, вирус, демосем ҫапла интереслӗ пулчӗ, вот чӑннипех те шутламан. Вӗсемпе пӗрле пӗр сцена ҫинче ҫемье концерт пулать тесе. Ну, сана вӑйлӑ паллаштарчӗҫ вӗсем. Эп халь те астӑвап, хӗрачи тухсанах мӗн терӗ-ха ку? О, терӗ, Алексей Московский терӗ вӑл. Вӑл вырӑнти чӑн-чӑн Филипп Киркоров терӗ. Халӑх вара ҫапла терӗ. Эп астӑвап. Вӑйлӑ чӑнах та питӗ хаваслӑ пулчӗ, чаплӑ пулчӗ. Вот, вӑл, ну, мӗнле калама, чӑнах та кашни тапхӑр ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ вӑл чӑннипех те юрӑҫсемшӗн ҫав тери хӑватлӑ. Мӗншӗн тесен юрӑҫсем вӗт-хасем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, вӗсем ҫӳреҫҫӗ. Вот кӗввисене те халӗ ӗнтӗ вот ҫакӑн пирки каласассӑн кӗввисене те ҫӗнӗлле тӑватӑр вӑл куҫкӗрет курӑнать. Йӑлтах ҫӗнелсе пырать ҫак кӗввисем те. Ҫӗнӗ юрӑсем шыратӑр, ҫӗнӗ майсем шыратӑр ҫак юрӑсене юрлама, ҫӗнӗ стильсем шыратӑр. Вот тата мӗнле стильпе юрласа пӑхас килет кӗркунне ҫӗнӗ юрӑ? Кам сире хавхалантарать? Кам хавхалантарать-ха? Ну, кунта мӗнле стильпе ман шутпа вӑл ӑна эпир пӑхатпӑр, мӗнле вӑл пирӗн пулать. Но халь ӗнтӗ мӗнле каламалла ҫак юрӑҫ ӗҫне, ҫав артист ӗҫне ӗнтӗ юрӑсене кӑштах анлӑрах илесшӗн. Стиль енчен каласан халь ӗнтӗ эп калаймастӑп сире ҫав ҫавӑнпа тесе. Хальлӗхе эпир шыратпӑр. Мӗнлерех пирӗн чӑваш халӑхне урӑх урӑх енӗпе илӗртмелле тесе, мӗнле хитрелетмелле тесе, мӗнле хитрен ҫак юрӑсене вӗсем патне илсе ҫитермелле тесе. Ҫавӑнпа та кӗркунне куратӑр, мӗнле стильпе, мӗнле форматпа, мӗнле проект пулать пирӗн. Чӑтӑмсӑр Интрига тытать. Каламарӗ, уҫмарӗ пӗтӗмпех Алексей Московский. Вӑрттӑнлӑх, вӑрттӑнлӑх. Ҫулла часрах иртсе кайтӑрччӗ тесе кӑна пурӑнмалла ӗнтӗ. Ҫулла паллах час иртсе ан кайтӑр, чӑннипех те вӑл вӑрӑм пултӑр мӗншӗн тесен пирӗн ҫу уйӑхӗ кӗске пулчӗ. Ҫавӑнпа та ҫулла пултӑр-ха вӑл чӑнах та шӑрӑх пултӑр. Вара кӗркунне кӑна халь ҫӗнӗ юрӑ пулать Алексей Московскин. Е унччен мӗн те пулин? Паллах, эпир ҫыратпӑр, эпир пӗр кун та чарӑнмастпӑр, эпир ӗҫлетпӗр. Поэтсемпе те ҫырӑнатпӑр, музыкантсемпе те, аранжировщиксемпе те шутлатпӑр. Мӗнлерех халь пирӗн халь ҫулла, мӗнле каламалла, пирӗн халь пурин те машинсем, машин ҫинче мӗнле юрӑсем, тен, вот пулмалла чӑвашсен ҫапла вӗт-ха, вӗсем халь каяҫҫӗ пулла, каяҫҫӗ шашлыка ҫапла вӗт-ха. Ну, енчен те Алексей Московскин ҫав тери ҫуллахи ҫав пек интереслӗ, ҫав тери савӑнӑҫлӑ юррипе вӗсем ҫав ҫу кунӗсене ирттерсен, ман шутпа, маншӑн питӗ аван пулӗччӗ, маншӑн анчах мар, вӗсемшӗн те. Паллах, мӗнех пирӗн патра хӑнара паян чӑваш эстрада артисчӗ Алексей Московский пулчӗ. Мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир? Телекуравҫӑсене. Радио итлекенсене. Мӗн сунса сире хӑварам-ши, туссем, чӑннипех те сирӗн кашни ир ирхине тӑрсан яланах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм пултӑр, яланах сирӗн хӗвеллӗ кӑмӑл пултӑр. Чӑннипех те ҫу кунӗсем паянхи пек ирхине мӗнле пирӗн уяр ҫанталӑк ҫапла хӗвел пӑхать. Вот ҫавнашкал ҫу кунӗсем иртсе кайччӑр. Ҫу кунӗсем анчах мар, сирӗн кӑмӑлта та, чунра та, чӗрере те яланах хӗвел пайӑркисем сире ӑшӑтса тӑччӑр. Ҫапла пултӑр тетпӗр эпир. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр. Пысӑк тав. Сире вара хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех радиотлекенсем черетлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр. Хамӑр ялта чӑваша ӳссе ҫитрӗм яш пулса. Хӗресем эх тамаша, куҫ хӗсеҫҫӗ йӑл кулса. Хей! Хей, туба, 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 туба да. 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 Савастерем кӑтрине, питям сантӑм кӑкрине, эс кахал ҫухалӑмран. Тесе тарчӗ вӑл манран. Эй, туба, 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 туба да. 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 Савастерен хурине, пицца нарым урине, Аҫа ҫапрӗ пуҫамран, ҫиҫӗм ҫиҫрӗ куҫамран. Эй! Эй, туба, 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 туба да. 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 Саввастерем саррине, Чӗнтӗм улӑх варрине. Эс мухтанчӑк хапҫумран, Тесе пӑрӑнчӗ манран. Эй, туба, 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 туба да. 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 Каччӑсем сире совет, хӳхӗм хӗрсен пӗр ответ. Пул ӗҫчен те пул маттур, пул тирпейлӗ пулса тур. Эй! Эй, туба, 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 туба да. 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 Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Ҫулла ҫав тери хаваслӑ вӑхӑт. Ҫак ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗпе мӗн чухлӗ кӑсӑклӑ пулӑм ҫыхӑнман пулӗ. Мӗн чухлӗ кӑмӑла ҫӗклекен аса илӳ ҫук пулӗ ҫуллапа. Мӗнех апла пулсассӑн ҫулла пирки кӑштах Пӗлер-ха, Ҫапла. тӗнчен тӗрлӗ кӗтессинче ҫулла пӗрешкел иртмест. Хӑш-пӗр тӑрӑхра пӗтӗм ҫулталӑк тӑршшӗпех шӑрӑх тӑрать. Ҫавӑнпа унта кирек хӑш вӑхӑтра та канма кайма пулать. Яланах ҫулла тесе калама пулать ҫак вырӑна. Ҫапла, уйрӑмах ача чухне эпир час-часах ӗмӗтленеттӗмӗрччӗ. Мӗншӗн-ши ҫулла пӗтӗм ҫулталӑк тӑршшӗпе мар-ши тесе. Эх, ҫак ҫуркуннесем. Ҫапла. Ҫурҫӗр ҫурчӗ ҫурҫӗр ҫурчӗмӗрӗнче ҫулталӑкӑн шӑрӑх пайӗ ҫӗртмерен ҫурла уйӑхӗччен. Кӑнтӑр ҫурчӗмӗрӗнче вара ҫулла раштавран пуҫласа нарӑс уйӑхӗччен тӑсӑлать. Ҫапларах. Интереслӗ. Арктикӑра вара, тӗслӗхрен, ҫулла пулманнипе пӗрех. Пулсан та вӑл питӗ кӗске. Ах, пире, пире лайӑхрах. Пирӗн виҫи уйӑх. Хӗрарӑмсем арҫынсемпе танлаштарсан шӑрӑха йывӑртарах чӑтса ирттереҫҫӗ. Ку хӗрарӑмсен тирайӗнче ҫу ытларах пулнипе ҫыхӑннӑ. Интереслӗ. Ҫулла чи вӗри температура Калифорнире. Пушхирте хӑш чухне унти температура 57 градусран та иртет туссем. Тӗлӗнмелле. Унта ҫӑмарта та шалама пулать пулӗ. Пуҫ ҫинче. Хӗвел пайӑркисем айӗнче тимӗр сарӑлать. Ҫавӑнпа Францире ҫулла Эйфель башни калӑпӑшӗпе пысӑкланать. Ого. Чи вӑрӑм ҫуллахи кун ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗ. Ҫуллахи кун таврӑнни. Урӑхла каласан. Аха. Ҫӗртме уйӑхӗ хӑш эрне кунӗнчен пуҫланать. Ҫулталӑкри урӑх пӗр уйӑх та ҫав кунтан пуҫланмасть. Аха, яланах ҫӗртме уйӑхӗ апла пулсассӑн урӑх кунран пуҫланать. Ҫапла. Акӑ тӗслӗхрен кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗ кӗҫнерни кунтан пуҫланать. Ага, кӗҫнерни кунран вара пӗр уйӑх та пуҫланман. Ҫапла. Интереслӗ. Тӗлӗнмелле интереслӗ вӗт-ха. Ҫуллапа ҫыхӑннӑ сӑнавсем. Ӗненмелле вӗсене е ҫук хӑвӑрах пӗлетӗр. Ҫулла шӑрӑх тата типӗ пулсан хӗлле сахал юр ҫӑвать тата сивӗсем пулаҫҫӗ. Улма-ҫырла нумай пулсан хӗлле сивӗ пуласса пӗлтерет. Ҫулла кӑмпа тухӑҫлӑ пулсан хӗлле вӑрӑм пуласса кӗтмелле. Вот ҫапла. Уйӑх симӗсрех тӗслӗ пулсан типӗ пуласса кӗтмелле. Интереслӗ. Ирхине асамат кӗперӗ пурри ҫумӑр ҫӑвасса пӗлтерет. Ку тӗрӗс пулӗ. Каҫхинеле асамат кӗперӗ курӑнсан ҫанталӑк лайӑх пулать. Ирпе вара ҫумӑр ҫӑвать. Ага. Каҫпа сывлӑм ӳкмесен ирпе ҫумӑр ҫӑвать. Ҫулла ҫилӗ хӗвел тухӑҫ енчен вӗрет пулсан типӗ пуласса пӗлтерет ку. Хур ҫумӑр умӗн ҫӑвӑнать. Пулӑсем шывран сике-сике тухаҫҫӗ пулсан, ку ҫумӑр ҫӑвасса пӗлтерет. Вот. Тата нумай паллах ӗнтӗ ҫапла интереслӗ пулӑмсем, апла пулин те туссем эпир сире халӗ пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ. Ҫак ҫу кунӗсем мӗнпе илемлӗ-ха вӗсем. Кун пирки паллах ӗнтӗ эпир калаҫӑпӑр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сӑмах май, пирӗнпе пӗрле Алексей Московский те пулать унта. Ҫапла ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле пурне те пурне те йыхравлатпӑр тӑван радио хумӗсем ҫине. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине телекуравҫӑсемпе вара хуллен майӗпен сывпуллашатпӑр. Вӑранса ҫитрӗр пулсан савӑнатпӑр эпир. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ҫапла малалла илемлӗ юрӑсемпе савӑнтаратпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Мана истекех ан шыран кӗрле. Ярайманинчен ҫавах пулатпӑрах пӗрле. Санран пуянни ҫук та пуль тӗнчере. Вӗр-ҫӗнӗ коттедж туянтӑм иртнӗ эрнере. Юратнӑ ҫынпа хӳшӗресе ҫыхма. Хальхи пурнӑҫра эс калани пур самант. Хутах ҫулӑмпа шутсӑран виҫкеле. Мана паянччен нимле пике хирӗҫлемен. Ҫавах пулатпӑр пӗрле. Санпа катаччи ярӑнма пырхӑнтай. Епле эс пуҫтах чарусӑр каччӑ, ай-яй-яй. Парам-и укҫа, енчӗк ман туп-тулли. Эп ҫӳлӗк ҫинчи хитре тетте мар сан валли. Эс кирлӗ мана шӑрӑхри ҫӑл пекех.